Nilhah pha. Live chomcha nabol u hitin. Tulai hi Meitei hon jat chom chom hin podoh kit tauvin. Live hi hin sei masat ding dan ahin. Ahinla ken kahin sei masa thei ji pon. Phamo lheh jengin, akhoh dih pon. Um kham kham in live ana bol u hitin. Akisei masat ji lou jeh hin live bol teng le mi jong hi tam pon tulai hi. Thusoh a jong isei tauvin Meitei ho chalon ho hi. Meitei hon tulai hi, eihon Thangting itiu. Amahon Thangjing atiuvin chule Simtongbung, amahon Koubru atiuvin. Hiche mol a kal ding, lai ho ding ti hi agot jing u ahin. Hiche, jan nilhah a news a jong chu ina sei u hitan. Hijongle hiche thu hi avel a ibola kahin sei kit ham tile, thilse ahung soh ding kadei hilouvin, hijongle hitobang thu hi Meitei hon hatah in aboipi uve ti hi kasei nom jeh a kahin sei ahibouvin. Meitei kiloikhomna thum le li, li le nga ham ahiuvin. Amaho hin apanlahna ho, aguhgal a pan ana lahna ho ahin phongdoh uvin. A video clip jong chu ina mu diu hitan, tam sei jong ngaipon. Ahinla amu lou lai mi tamtah um ding ahi jeh hin, alhangpi khat hin sei inge katin. Meitei ho hin gal kipat a kipat hin hiche lai aho ji nau mun Thangting le Simtongbung mol chunga lai houin ache thei tapouvin. Hiche hi apunauvin nasa lheh jeng uvin. Ahinla ipi chu hile, a Meitei ho a dinga hiche mun teni hi ache theina dingu alampi neilou ahitauvin. Hiche muna ache theina dingu hin tohgon jat chom chom asem uvin. Governor jong aguhgal in ana kimupi uvin. Governor akimupi nauva chun, tukum April lha sung chun Governor ana kimupi uvin, guhthim in kinoptona khat agreement jong ana sem uvin. Agreement asem nauva chun, lai ahounau muna CRPF tousah ding, security phatah a pe ding. Chule lampi ho vengbit dinga security koi ding, lampi ho PMGSY fund noiya lampi phatah a semdoh ding, amun chan lampi tuhlhung ding ti hi ana kinopto nau ahi. Ahinla chuche phat laitah chun state government in gal le tulai hi jeh hin hiche kihounau hi phongdoh poute tia ngehna ana bol jeh u chun ana phongdoh pouvin. Hiche akihounau thu ho tuchung hin ahin phongdoh be uvin, Meitei lamkai hon. Hichan hichan hin kihouna kinei in, hiti hiti hin pan ana kilai ti ho le. Chule N Biren Singh khang laiya, N Biren Singh phat laiya, Meitei hon Biren Singh government in cross kiphutsa ho ana bodohsah a, chule Meitei ho lai ahouna ding mun hova security koi ding, Meitei thinglhang kal ho security protection pe ding ti ho. Hiche ho hi ana sei u ahin. Ahinla khatcha atoh molso umpon. Tua kum kit, kum bul a Meitei hon Chingkao atiu, mol kal ding, lai ho a che ding tohgon asem nauva hi, tuchunga hi vang chu athah beh a, kal tei ding, kal tei thei, kal teina dinga hi kigontupna nei ding ti hi agot u ahi. Itobanga kigontupna hin nei diu ham, itobanga kigotna hin nei diu ham chu seithei hinaipon. Ahinla hiche Thangting le Simtongbung, hiche teni jeng seh jong hilou, Meitei hon thinglhang a mol a ana kal ji nau mun ho hi alhangai lheh jeng u ahi. Gal le tol jeh in amaho lai hou ji nau mun in ache thei tapouvin. Tua hiche lai hou jina mun hoa hi lut thei teina dinga hi tohgon jat chom chom, policy jat chom chom, government langa kon hen lang chule CSO lama kon hen jongle, hitia hi pan ahin lah jing uva, pan ahin lah to peh diu hi nalai. Tuletua Manipur State sunga President's Rule Government hin, PR Government hin, ichan geiya Meitei ho kiphinna, ichan geiya Meitei ho deile ngai, Meitei ho lungtup hi ahin molsopi diu ham ti hi seithei naipon. Hijongle Meitei hon hichana kigotna anei u tai ti hi ihet diuva lom hijeh a kahin sei ahin. Janhi lah a chun Kuki nampi taona ana kibol jina mun Simtongbung, Meitei hon lai ana hu jina mun, hiche muna cross kiphut chu kibotdoh hitale kilom dan in akisei in, ahin akicheh chet vang chu kihepon. Ipi hile, hiche Simtongbung ati, iti nau, Meitei hon lai ana hu jina mun a hi Meitei ho hin kaldoh ding ahin got u hijeh in, alang alanga Kanggui langa ho hin chule hiche eiho songpi gamkai a ho hijongleu hen, Meitei ho tohgon hi ihet cheh diu hi ngai ahin. Meitei hon DC Bishnupur toh hiche Thangtingmol kalna ding chungchang thu in jong tohgon jat chom chom ana sem uvin, Governor henga thulhut u jeng seh jong hilouvin, Meitei hon Thangtingmol kal teina ding hin Moirang a khun kiloikhomna jat chom chom asem uvin, hiche lai houna ding u boipi seh seh committee khat jong asemdoh tauvin. Hiche committee ho hin ahin boipi uva, Thangtingmol hi kal tei ding agot u ahi, ahijeh hin Meitei ho tohgon ho eihon jong ihet ding u kadeisah in. Hiche Thangtingmol le Simtongbung mol a Meitei hon kal ding agot thu isei u chan chu henlang, hiche kikah a chun comment phabep nasim u hitin. Lamka a nom ham, Hegin Guite, Sesei Haokip, lawmakers Kuki MLA hon ima sei ngam lou vo. Hetapoi, hiche Kuki MLA ho jong hin asei ngam lou jeh uva thip u ham, ahilouleh amahon ipi tohgon nei u ham chu ihetapouvin. Ahinla mipi kinepna, mipi in ikineppi u vang abang jou pouve ti hi isei thei u henlang. Yochanan Lhouvum, nilhah pha. Comment hin bol ho jouse, nabonchauvin nilhah pha, nabonchauvin kahin liam uvin, hehe R2K, nang jong nilhah pha. Lalam Haokip, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Paumalsom Haokip, Sarlun Kotu hon Separation Day ngah ding atiu tam, ipi ti dan tam, highlight hin bol o. Kotu hon Separation Day ngah ding atiu ve tia, tunia hung kisudoh, hung kisuthang chu Kotu a kona official a kisudoh ahipon. Hiche hi The Thadou Herald kiti WhatsApp channel khat in ahin sudoh kamu in. Ahinla Kotu a kona official tah a kinga ding ahitai tia aseina um kah sen mipi hon ana tahsan da phot u hite. Mangkhosei Baite, na smart cheh cheh jing e Sarlun pu. Kipa me sopi. Thangboi Khongsai, nilhah pha sarpa, nilhah pha. Separate administration tia ana pandoh Kuki MLA ho ahiuvin. Kuki MLA ho chunga hi, tu chunga BJP meeting a mi li gapan kit uleh, Kuki MLA ho chunga hi mipi vang chu alunglhai tapoi ti hi seilou a jong ihetsau hin. Hijongle, amahon asei uleh, thu chom asei uvin, Delhi meeting a gakalsong ho, Pu Leejamang Haokip a konin ngailhahna chu ina nei tauvin. Ama thusei toh Meitei MLA ho thusei jong kibang lou ahin. Ipi chu hile, athusei u akibah lou ahile, adihlou khat ume ti chu ihet diu himai intin. Akoi akoi hile, tua hi kana sei jing sa ma bangin, separate administration idel nauva hi MLA ho jing seh jong hipon. Mipi in jong separate administration hi ilunglutpi tapouvin. CSO hon jong public rally bol ding ti asei uvin. Rally bol ding tia sei sei jeng KZC in jong tuchan in khatvei jong rally ahin gongdoh hih lai in. Separate administration iti uva, SoO group ho toh Delhi a MHA palai ho kihounau hiche seh seh hi ngansi u hi. Ichan hung kihou diu ham chu seithei pon. Aphat vang lut ding ahin, ahinle pressure group ahat na hile kihouna chu machal ding ahin. Hitia pressure group chatlou lou a i um uva ahile, hiche talks chu, political talks chu hoiya ba machal mong mong ding ham, amachalna ding umlou ahi. A mipin la kingapcha talou, MLA hon la ngapcha talou, CSO hon la ngapcha talou, kiti le kisei val lou ding. Public rally ahilouleh protest jat chom chom, sit-in protest ham ahilouleh democratic tah a kiphinna jat chom chom bolmo ahipon. Kiphinna bol jeh a, organize bol jeh a, songkul dangna ding, songkul lutna ding imacha jong umpon. Movement kibol a thipbeh cha hiti ahi, i nga jing uleh, ipi i hi mong mong diu ham. Pressure group umlou hel a hiche talks hi hoiya ba machal ding ham ti hi kasei nom ahi. Chule tumasanga People's Movement thu hung kisei a, People's Movement a dinga ichan gei ham khat a, Kuki chate chenna gamsung jouse a, khopi jouse tabang hel a, lhang hung kisam a, campaign hung kibol ahi. Hiche People's Movement campaign hung kibolna phat tamtah lutna campaign hung kibol jong chu, aban ichan lhung hitam het hitapon. Athipdoh kit tan. I movement u hi nam lamkai ho, CSO ho, SoO group ho, henlang chule adang dang ho chule MLA ho, mipi ho hi ibonchauva ikhop u hitam ti hi mi jouse lungsunga um hitan. Thil umdan hi mipi ho jong hi ikhop dan uvin kilangdoh tan. Ipi hile, ikisem thah lou uva ahile, hitia hi mohseh a genthei thoh bep seu ihung hi kha diu hi iphat u apama in. Hiche gal itol jeh a ichan geiya inchen toh kha hitam. Gal itol jeh a ichan geiya in le lou nei talou, lhunna gena ding nei talou, pansatna ding nei talou, mi ijat, inko ijat um hitam. Gal itol jeh a genthei chaga ijat um hitam, meithai chaga ijat um hitam ti ho jong hi igeldoh diu deisah umin. Gal itol toh cheh jongleu hen, agenthei dehset ho hin hiche gal itol anatna hi ahet ahi. Gal itol sunga a inko louko bitkeiya, ahilouleh anei le gou bitkeiya um hon, hiche gal itol anatna hi atoh ho sanga ihet lou diu chu hetsa ahi. Ajeh chu pu le pa ten gulgu chu kha louvin, gulgu hepoi ti banga chu atamjo hin imacha ahet lou jeh a hi igel nem u ham kati kom jong kaumsah jin. Genthei hesoh thoh mong mong ho hin amaho dinga hi na dehset ding ahin. Hijeh hin movement bol ihiuva, lolhin ding go ihi mong mong uva ahile, igenthei lou le ba hoiya chu lolhin um ding ham. Mipi jong kipan thah u hitin, lamkai ho jong kigel pha u hitin, kipan thah u hitin. Mipi hin choh tho ding, mipi ho hin lamkai ding, lamkai ho thipbeh a hitia hi um ahile, mipi chu koin alamkai ding ham. Alamkai bei a mipi chu imacha kiboldoh lou hi. Mipi hin lamkai ding ho hi, amaho hi ahung kigel phat ding u hi deisah ahin. Chule kan sei jing ma banga MLA hon jong separate administration deimong hiuva ana phondoh u hita le, athilbol u chu jangkei in jui u henlang, chepi u henlang. Ijemtia tua kinep um asah talou uva, lolhing jou lou dinga agel tah uva ahile, give up bol u henlang, henge keiho a konin imacha hithei taponte tin kipedoh ngap jing u le, achuhna khat um ding ahi. Give up jong koiman ibol pouvin. Chule way forward aban chepi ding jong hi koimacha umlou danin umdoh tan, phamo lheh jing eiho hi. Separate administration chungchang isei le, akhonna, achaina umthei lou danin umdoh in, phamo lheh jingin. Chule abana hin comment khat in sim kit u hitin. Thangboi Khongsai, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Kolbu, Kolbu ho. Sir pa, eiho Kuki ho vang nuijat i um jiuve, khosung vengsung lah a Kuki len i sun jiuvin, ahinlah pama i pao ngam ji pouve, min ei nuisat jiuve. Khosung vengsunga Kuki len sun ngam jong hi tamlou hi nalai. A Kuki len a thu a hung kisei ngam lou. I kho i veng sunga hung kisun ngam lou, a thu hung kisei ngam lou hi. Eiho hi FIR i kichat nalai u hi. I movement bol u hi, nang le kei in jong tahtah ikingam naipouvin. Movement ibol uva mipin jong jail ilut ngam u ngai. Lamkai jong jail alut ngam ngai. Ibonchauva hiche separate administration idelnauva hi thil dang himhim toh compromise ibol lou tengule ihung lolhin diu ahi. Tua hi eima side kivet ngen chang ihi nalai uvin. Mipin jong hiche separate administration kidelna hin tosetna kitoh khante tin igel uvin. Lamkai hon jong agelin, hiche thua case nei kha ding, hiche thua songkul tan kha ding hi lamkai jong kiveng, mipi jong kiveng. Hijeh a hi koimacha hin ahi ding dang, ahi ding dol tah a pan ilah ngam lou uve. Ikigel phat lou uva ahile, hitia hi thon bep seuva genthei thua hinkho mang hi kha diu ham ti hi kagelin. Tuni lha a hin seiding tamtah jong aumpon. Mo a phat kanei jeh a chu chomcha live kahin bol thu ahin. Seiding, doh ding, seinom nanei uleh nahin sei thei u ahin. Ol ol a hin kihoulim thei u hinte. Phoenix Edits, seiya phachom ding ihi uleh sotna phachom talou ding ham sir? Hijongle asei loi i um uva, angai loi jong i um ngai. Seiya phachom lou tia, hitia chu isei lou kit jongle ithu hi kichai deh jeng ding ahin. Athubeh a isei uva, i movement u hi athubeh a ihinsah lou uva ahile ipi phachom ding ham? Tuni lha a live a hung lut hi mi 126. Ka like hin bol mi 61, kipa um e. Namsung hi aboina pipen hi centralized command umlou jeh ahi. Kanggui langa ho, amaho deidan tah a chon. Songpi gamkai a ho adeidan tah a chon. Chandel Tengnoupal langa ho jong chutima coordination umlou. Kuki chate hi ama hin eilamkai u hi ti thei umlou. Koi pen thu ilah diu ham, koi hi Kuki chate pumpi a ilamkai u ham jong akihe tapon. Hithei henlang Kuki Inpi Manipur in hiche initiative hin la henlang, Kuki Inpi in alamkai talou hel jongle Kuki Zo Council ho hin pan hin la henlang, eihin lamkai cheh u henlang, bol dinga lom, toh dinga lom ho hi amun amun in eihin bolsah u henlang, ithilbol inatoh ho jouse u hi ibonchauvin kibolkhom henlang, vetsahna a tunaicha a buffer zone a Meitei ho ahung chen, nung chen jeh uva kiphinna, ITLF hon Torbung Munjang, T Munjang muna ana bol u tobang chu hilou. Chutobang thilsoh ho jong chu kana seisa ma bangin mun jouse a kiphinna bol angai. Issue khat ahi jeh in, nampi level a issue khat ahi jeh in, mun khat bouva hilouvin, mun tamtah a kiphinna kibol hile, a weightage jong um jep intin, achuhna um jep intin, athu ala jong gih jep ding ham ti hi kana sei jing ahi. Ahinla eiho hin thil ibol u le, kasei banga chun aning aning bou in ibol uvin, hiche hi aphamo lheh jengin. Phoenix Edits in comment ijat ham khat bol in tamtah kidelete tan, cha comment abol kit hi. Tuletua hi eiho ikigotna inei lou ham? Tuletua nam lamkai ho hin kigotna anei ham, neilou ham, athip beh jeng uvin. Kigotna anei neilou jong chu het ahipoi. Obed Misau athon vang. Athon vang ahi ding, athil jeh hi kahethem thei in. Athon vang diu aumpoi. Imphal kan dalhah hi mohseh ahi ding kaphalpoi ti dan hin Obed Misau in asei hi. Hinge, Imphal jeng seh hilouvin, Thinglhang china cheng, adehset a Phaileng mol gamkai sunga Kuki chate kho jouse kisumang ahi. Aboncha mang suh hi le hin khat jeng cha jong huhdoh lou ahi. Tua hi nunglo thu ahin, chong chu mun phabep bou kinunglo ahin. Chule, Chingkhong, Kangchup Chingkhong nai lah ho, chule thinglhang chin chin lah ho, Bishnupur District gam kichin lah ho, mun tamtah a hi Kuki chaten ichan u ahi. Imphal khosung, Imphal phaichom sung, Imphal khopi sunga in le lou idalhah u jeng seh jong hilouvin, Kuki chate gamsung mong mong a, Meitei toh kigamgi lah ho a jong in le lou tamtah kidalhah, in le lou tamtah kihal mang ahi. Chule Pathen ihounau, Imphal khopi sunga houin len tahtah, houin thupi tahtah jong eihalhah piu ahi. Hitia neh le gou, a crore, a crore a sim, Meitei hon eisumang piu va. Tua molseh a, kichamna jong umlou, athu ala jong umlou va, hiche gal le tol hi athip ding dan in aumdoh tan. Gal le tol a chamna um ham ti jong le hilou. Gal le tol um ham ti jong le hilou. Akanang doh. Lum le lum lou, vot le vot lou dan in umdoh tan. Imphal la kipha thei lou, Meitei ho la lamlha thei deh lou. Eiho jong kigenthei, amaho jong genthei. Hitia um hi phat amangin, igenthei beh bouvin. Kuki chate economy jong haten atongkha tan. Masanga Delhi chena ding Imphal ilut uleh, bhara 100 tou a jong Imphal kipha a, Imphal a kona ilendoh leh ani mama a Delhi kilhung ahin. Tua vetsahna a songpi gamkai ho Delhi chena dinga, Aizawl chan chena dinga hi bhara 4000 ahi. Lamka a neh man 200, chadon man iman toh kikah leh 250 beh neh thei man ho leh 300 hung hi kit leh, 4300, 500 ho chu kichai ahi. Gi man 500, 1000 hung hi kit. 5000 tiu te. 5000, 5500 lang hi Aizawl chan lhunna dinga kichai ahi. Hiche 5000 a hi masanga Delhi kilhung ji ta. Kuki chate economy hatah a tohkha ahin hiche gal hin. Imacha hilou thotho diu leh hiche gal hi kichaidoh leh ti hi mipi osu ahitan. Hijeh hin ikigel phat diu hi deium mama jeng tan. Comment aban neokhat in sim be nge. Thingneo Guite, Sir kei jong hichu o, Sir pa, janpha, nang beh in hin hasei o. Hiche hasei in kisei jongle, abol ding, alamkai ding hon, alamkai lou va hile ipi a phachom ham tia, keiho loi nong kasei nom lou hitan. Kihasei kit le, ahilou lou, nasei e tia, eihung kigih kit ding ham ti jong hi, thaset umin. Amin, amin, nilhah pha Sir pa, nang jong nilhah pha. Thangjahao, Haolai janpha, nang jong janpha. Jaminthang Baite, Sir pa, nang thu sei. Nang thu kisei. Nang thu kisei gu aume. Sir pa, asung thu kisei. Asung thu kisei gu aume. Asung thu kisei gu hi um tei ding ahi. Hijongle, mipi lah a phondoh thei lou ding hi tamtah um hijeh in. Asung thu ho hi, ahe i um jongle, seida phot uhitin. Phoenix Edits in asei hi. PR kichai le, ipi ti diu hinam, Sir pa, eiho khu helou va i um uva, Meitei ho akigong gong jing uve, President's Rule hung kichai ding le, gal tahtah chu hung lhung ding ahi e, chiphat le itin jou diu hinam. President's Rule hi nom le da leu hen, February le kichai ding hitai. President's Rule um be ahile, hiche Legislative Assembly hi dissolve hung kibol ding hi. Dissolve a kibol ahile, BJP party ho adinga manthahna. General election a hi, amaho dinga lhahsamna lentah hung hi ding ahi. Hijeh a hi BJP in Legislative Assembly dissolve a kibol ding hi, adat thei lou. February kah ngei a hi popular government hung kisem ding. Popular government hi Meitei ho khat in hin lamkai ding. Chuteng tah chule Meitei hon ipi hin bol diu ham ti hi koiman isei ngam lou u, koiman asei thei lou khat ahi. Hijeh chun lamkai hon jong hiche nikho hung lhun teng le iti panlah ding ham ti hi kigong u ham, kigong lou ham ti chu akihe tapon. Movement bol ihiuva ahile, Suspension of Operation Group ho toh MHA in talks anei u, political talks a hi kichaisah le vang chu imacha hilou diu. Talks a hitia hi donbut, hitia hi MHA a kona donbutna kimu le hitia hi panlah ding. Hiti lampang a hi donbutna kimu le hitia hi panlah ding ti ho jong hi tohgon jat chom chom kisem masat aumin. Talks kinganse jeng, tohgon imacha kisem lou kiti hi hithei lou ahi. Anem pen a sei dingin inchen semna dinga jong hi tohgon jat chom chom kisem masat angaiyin. Ikinepna khat chu kimoh nganse thei lou ahi. Tua nampi kikhopkhomna ho a tohgon imacha umpoi ti hung kisei ho bang chu ijah le lungneo aumin. Tu masang peh a nampi kikhopkhomna khat a separate administration movement chungchanga political talks kineina a MHA toh kihouna hi kinganse jeng danin ahung kiseiyin. Mabana plan B imacha umpoi ti ahung kisei lai chun nam mipite ilana lungneo man uvin. Plan B ibola umlou jeng ham ti hi lungdon umtah ahi. Thil jouse chu plan B um ngaiyin. Plan A seh seh a chu ikichaisah uva ahile vang chu dihlou ding ahi. Plan B hi um teitei ngai ahi. Kasei banga chun inchen semna ding jenga jong hi plan B nei angaiyin. Plan A seh seh a hitia hi kingap jeng uva ahile ibol khel kha diu ham ti hi ana kigel pha kit u hitin. Paokhu Haokip, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Elizabeth Anal. Henge, kipa ume, like nahin bol. Mangneo Haokip, Sir pa, ikichem uva, SA imu lou le, Esan ten einuisat val diu ahi. SA imu lou le, Meitei hon einuisat diu ahi. Hichu ahisa ahi. Gal le tol in ahi, gal le tol a kidou masang uva hon chu chana chu einuisat u ahi. Imacha ikiboldoh lou uva ahile, Imphal phaicham sunga jong hi ilut ngam lou ding u ahi. Ichena jouse uva, office mun hen lang, kailhang mun hen lang, airport mun hijongle, mite chilset khum ichan ding u. Imakho ding u hi bing jeng. Igel jongle, seinom jong umlou hel ahin. Ibonchauvin iheuvin, imakho diu ibonchauvin iheuvin. Mipi hon jong iheuvin, lamkai hon jong ahen, MLA hon jong ahen, CSO hon jong ahen, SoO group hon jong ahen, adang hon jong ahen, ibonchauvin iheuvin. Ahinla, tahtah a separate administration muna tei dinga hi panla hi i-um u hinam ti hi ibonchauvin tuni lha in thudoh ana kidong u hitin. Nangin separate administration muna dinga pan nalah hinam, keiin pan kalah hinam ti ho hi ana kidong cheh leu hen kadei in. Hitia phat sumang maimai hiu le vang chu ngatau hite ti hi mipi voice, mipi aw ahin. Hiche SA thu isei le, aban seibe ding jong nom um ji pon, da umin. Comment khat nasim beng katin, Lalsimte Thangsing. Kukite hi kalung adong mong mong e, Pathen houna lama le politics lang hile iboi mong mong tauve, ipi ti kikhel thei diu ham sir pa. Hiche lungdon um tah ahi tauve. Politics ibol u jong lungdon um tan, Pathen ihounau jong lungdon um tan, Pathen ihounau vin jong ikinel jeng uvin, ikikal jeng uvin. Pathen houna a bon hi chutia kinel nel jeng, kikal kal jeng te chu political movement bolnauva ikinel diu, ikikal diu chu hetsa ahi. Acha aman ding konin kichutu e kiti hile, Kukite hi ama thah ding hiu tam, ima thah ding jeh uva kichutu ahi tia hinkho mang maimai hiu ham jong kahepon. Pathen houva kigel ho jong akinel uvin, akikal uvin. Pathen houva nakigel u le ibola nakinel jeng ham jong kahepon. Kinel jeng, kikal jeng sanga pankhoma nampi in ikinepnau hiche separate administration mun tei dinga pan ilah uva phajo hilou ham. Chule ahilou ding beh beh, thil hithei lou ding beh beh isei uva, ikinep uva, inepna thon, inei ho jong hi ingah uva pha hilou ham kati nom ahi. Thu tamtah seipou tin, tuni lha hi minute 30 jong ache tan. Tuni lha live ibol hichan hin anau tin. Nabonchauvin damsel uvin lang, Kuki chate, Pathen in phatthei boh hen lang, ilungtup u separate administration hi tuletun mu hih jongleu hen, itu ichateu kihinso jouna ding, itu chateu dam le bit a umna ding u, mite noise achan louna ding uvin, kigel phau hitin, panla phau hitin, hiche ilungtup hi Pathen in eimolsopi tauhen, kakipah e, damsel uvin.